Salamu alaikum, watukufu wandzani, ikao nde mdungao ORTC, simba ni baadhwi za ngidzo muhimu ikao nde zapanga taarifa habari yatru ya usiku wa leo. Mahafali ya utakabadhisha wakazi wenshio Ngazidja gari la shutwabibu, yaani clinique mobile, yendelea lijio la mfumo neni harumwa muji wa Mitsudje. Barnamaji ya usahilisha mbulio hazi ibulwa kirasmi Mwali mfumo neni. Muhuu wa daula Azali Assoumani alahiki mfumo tsanu eni harumwa lijumba la urais la Beit Salam, ubalozi we ntsi ya Marekani hunu Komoro. Mwonano wendelea ha mnasaba unu ufanyishidziha katiba na ulotiwa muhono ha hujadidisha mishirikiano baina ya Marekani na Komoro. Hamide Shatamadi na Salim Sarkashi. Halahikiwa ha hishima ibalozi wahe ntsi ya Marekani hunu Komori, Claire Pierangelo, ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Baada zilera za mahadisi, watriya mhono mkataba wa mdungano baina ze ntsi zo mbili. Omkataba unu unjia harumwa ukade wa ujadidisha ombasauo ya nkiba, tsoma, huja ye hifadhwi. Ini déclaration ya nini rakoja rizaidishe izo zikao rizirongowe, ridirizi, riziwanyesa ba kweli rizikubali, mikataba rakanayo déjà na Marekani, be riwanyese tsena na imikataba ne namna ritarivinge mikataba yatru harumwa imaha ijao. Kamsuwajeni, rangu mwaha unu mdzima, randisa husinya mikataba mengi na muzono harumwa nirongolwao garde-côte, sécurité maritime, zijitihadi zikao amba zifanyiwa na ntsi ya Marekani ha huripva zana za swana za hutsongesa rigodje bahari yatru ruone na zizo zikao amba za mihafa amba situjua zirijilie, zo mengoni mwa ndrongoo ndribwavu razifanya. Wani Marekani msujua amba baka maha mengi vani rika harumwa mshirikiano watru ko usiki ntsi ni mpvavi, pvwa i American Corner itso jo vani, pvwa i Corps de la Paix, ikao amba risimia Mungu ije vani, msujua amba harumwa shengwe shilibwavu rakaremwa sho, nde harumwa nirongolwao traite des personnes, harumwa zini zirongolwao zi liberté na zi droits de l'homme, basi msujua amba rika harumwa katiba rakatiwa harumwa nyongo nzukundu, alhamdulillah, rija ufereshewa tsena mana ripvwa zingao pia za lazimani, na vavo rakoja onyesa tsena amba ritsoshadidisha jitihadi harumwa hulutter na zitaabu zini, harumwa huvaloriser zi haki za ubinadamu, rifereshiwa kiasi utosha namna ikao amba ripvwa ngao ndribwavu harumwa uhifadhwi zi haki za wanadamu, rwaonyesa tsena zi jitihadi zafanyisha ili rijue rike harumwa ndzia ya usalama na amani, umorni lilo Komoro, hususwan harumwa gouvernance ne démocratie. Unu leo rakoja kava moja, rambie wa Komoro ne dunia amba Marekani ne Komori isikana muhono kwa mkono, hauja shinda rohundre ntsi yatru harumwa mwendo losoni, na vavo risimia wasi wa Komoro rifanye jitihadi harumwa mipvapvi, harumwa mastahi, harumwa hustahi zi sharia, ili rishinde riwahuve haku waje mwendo tale ristahao. Linu funvu kuu ikao ngalijo utsongeza Ikomori idunge ombasauo wahe ntsi harumwa ze faliki za twandziani ne mhuu wahe daula. Zinu ndizo yaonesa ye balozi wahe Marekani, na zinu wajau ndele funvu walinikao ye Komori ili huibasaua harumwa maendeleo usoni ya daima. Alama ya mdungano mwema baina ya Moroni na Washington. Risibaki ndo vovo harumwa mva wahusu na idiplomasi, uraisi we ntsi ya Congo Démocratique, Félix Tshisekedi, asindiliwa Moroni ya Howaini, na waye atsodungana na ujumbe wa ntsi yahe, mlahikiwa upanda mwana nde atayarishiwa pvwadzima ne daula ya Komoro. Mohamed Ismail, mkalimani wa lijumba la urais la Beit Salam. Ujumbe muhuu ujao pvanu ntsi juu, usiku wa maudu, uwo utrendewa ne rais wahe daula ya Congo Démocratique, djo dja pvanu na ina ujumbe wa takriban wandru 50, ikao ye 16 ngwatrendeo leo, ha avion makhsus, wadje pvanu, maudu o ujumbe wabaki ngodjo udungana ne raisi udja pvanu. Wadje raisi yahadisi ne raisi mwananya wahe daula ya Komori, bwana Athumani Azali. Rais Félix Tshisekedi akade uraisi wa Umoja wa Afrika mwaha 2021, hudja yahe hunu Komori, nde hujadidishe mishirikiano baina ya Moroni na Kinshasa. Na wasili djo huka Azali Assoumani asirenga dhwamana za Umoja wa Afrika mwaha 2023. Na renshi taarifa mahususu aritayarishiayo Fatima Ahmada. Tsi untsa shino mwendeleo waho mkontsi wa 33 waheze ntsi zaho Umoja wa Afrika, ikao ngapvodjo hantsiwa ye raisi wa nyumeni wa huongoza le tengo linu, ha urenga ye badala ya raisi Macky Sall wahe Senegal, ye raisi wahe ntsi ya RDC Félix Antoine Tshisekedi, ngulindiwa hunu Moroni ye yahuwa inu. Eziara zinu ngazifanyishihao baada ntsihu 10 ndo zasalia no mhantsiwa wa raisi Azali Assoumani yatrendeye ze ntsi zaho Umoja wa Afrika. Ndrongoo ikao ngethubutishawo mshirikiano mwema uparihanao baina ya Kinshasa na Moroni. Habesheleya ikao nde tarehi 23 ya août mwaha 2022, e balozi wahe Komori usoni mwe Farantsa halahikiwa ne raisi wahe ntsi ya RDC, Félix Tshisekedi, ha ubaliya risala yahe raisi wahe Jamhuri ya Komori, Azali Assoumani. Na inu risala ikao, harumwa habari raziparisa, ngejadidishao o unanya no mwandzani baina ya Moroni na Kinshasa. Wo mdjo wa rais Félix Antoine Tshisekedi hunu Moroni yahuwa inu, rais mzamani wajau wa Umoja wa Afrika, harumwa mwaha 2021, unu ushahidi wa ukaya diplomasia ya Komori ngevagao ntsini mwa uongozi wa rais Azali Assoumani, ikao o mwezi wa février unu ngurengo ze dhwamana za uongoza le bara la Afrika harumwa mwaha 2023. Moridi halo wazanyesa mwezi wa février unu kabili muhuu we daula Azali Assoumani asirenge badala ya rais wa Senegal Macky Sall harumwa dhwamana zo rais wa Umoja wa Afrika. Hulana na zini, maraya wa Komori kawasizia hwanyesa mafikira yao hulana na dhwamana zini, na wasumunga mhono muhuu we daula Azali Assoumani ili ashinde awaswilishe zidhwamana zini. Nadunge baadhwi za rai. Ni utukufu mhuu wahundra e Komori, nano wa Komori wontsi pia, eka rishindi rihundru mndru ikao pvoko he maarifa loniyo, no ujuzi djumwa loniyo, ne namna ikao pvoko ndo yarumishiha harumwa entsi yahahe. Eka waswili daraja ukaya hatsaulwa no wananya waheze ntsi za Afrika, yake ndo mhuu wahe Union Africaine, eza kweli wo ufahari mhuu. Ya ladhimu haina mwana Mkomori, rawandzo Azali, rautsumwandzo yadjifahari, ha ukaya ntsu amini ukaya nga Mkomori, ya paroziwa na baiki tabirini ya uka usiku ngedjo mkinishiha ye Komori wahundre utukufu wa madaula. Hatia barnamaji zindji ndziani za ulekeze ntsi, za ubasawisha ye ankiba ye ntsi. Yapvo ze ndrongoo zitra ndziani pia, hola pare, hola ze ndzia yazifanyao, hola ye construction ya lapitali El Maarouf, ye régularité des salaires. Haswatan, ngamdhwani ukaya mengoni mwa ye zipvimo zihuu zakaupvimiwa mwisho wa mkono la Azali Assoumani, nde namna ya gérer ze crise za reme ntsi inu. Ika pvasa tsena, haja e dunia kamili, particulièrement le djera la Afrika, le bara la Afrika, wawono ya ukaya e namna Azali yaenshio harumwa e mabundjilio ya daula, hau mikontsi ya daula ya ulemengu. Ne namna ikao pvoko nda kaudji impliqué, tsi bahi tsena risidiwa zikao pvanu yeye, avant yo kaya dje yatsagulwa raisi, sha haka makamu raisi. Yapvo ngapvo pertinence ya ze hazi yafanya. Leo ngapvo ndrongoo zilo visible, hau zilo palpable, oharumwa ze zafanya wakati yaka vice-président. Ngamwamini ya ukaya heze hazi yafanya oharumwa Union Africaine wakati yaka vice-président, na ila présence yahahe, na ila implication yahahe, iyo ketsuta harara ukaya, ya uka kashindi, ya kingi ye mihima ikao pvoko nde iremao le bara la Afrika. Hukaya ke raisi wahe le bara la Afrika, iyo shabaha nkuu, ha ukaya pvo leo kapvatsi muhima uremao ye Afrika, pvokao raisi wahe daula Komori nge muhimu, haina muhima udjo ukaya raisi wahe daula Komori yarenge fuvu, yaonese zila fikira zahahe, yaonese namna ushinda wandru waswarifu ze daula za Afrika. Nifereshe raisi wa daula hukaya, ngaridjuwao ukaya hamwe maha mili randani hudja, e dunia ikere mwani wade mdziro wa COVID-19, ne Komori ika mwengoni mwa ze ntsi pvoka waswarifu wade unu, namna ukao wakahufa ha washashi, oliho nde namna yaka urema ze ntsi pvondze, ukao rika rihantsiwa mwengoni mwa ze ntsi za swarifu ndo. Ngamfikiri yo msomo pvokao raisi wa daula ngudjo udjuwa huonesa harumwa ze ntsi izo, ili mihima dja inu ya hidja yadjuwe namna yodjo shinda ndeni wananya waswarifu ze ndrongoo zinu. Tsendelea ne taarifa habari ini, mfumotsanu ini tarehi 8 ya février, baraza la mawaziri lendelea kama kawaida, ha uraisiwa no muhuu we daula Azali Assoumani. Kabla ya udhukuru zimada zalagulwa pvanu, libaraza la mawaziri la leo liveleha mhono wa tranga wa usoni mwa intsi ya Turki na Siri hulawana na mdidimio we ardhi yatsonga wantru wengi wa pvamengo dunia. Baanda ya zini, makalima wa mkalimani we sirikali idhukuru zinukutwa mbali na mbali yahusu barnamaji ya Facilité Emploi ya hutsashia mwana mkomori ashinde ajibulie mhono wa hazi, hustehi thamani ya zimaandini zahentsiwa na wizara ya ankiba. Suala linu waja ulidhukuru lwa pvani, nena zinukutwa za sharia zavotewa na mawakala mwisizoni pvani. Humedi Msaidie. Udjumwa ilo zadjiri Turki, ikao ngaritekelezao mhono wa tranga wahatru harumwa wananyasi maislamu wa Turki, hezo zawadjiria na wesheleza ukaya ye sirikali ngwao sahau ze ndzia za uka mengoni mwa ze ntsi ikao ngarisaidiao wananyasi harumwa umuhima mdziro ikao ndo wawarema. Sha wadjau hadisi le suala lahusu omkontsi wahe madéputé juzi ikao wavote sharia mbili muhimu, endzima ihusu e ZLECAf, yaani ndo ubua e biashara harumwa ze ntsi za Afrika zontsi pia, wadjuwe wabadiliana ze bidhwaa, pvatsina tabu itsokao yontsi, na wadjuwe wahuzizane ze bidhwaa, pvatsina tabu itsokao yontsi, na ngadjo uka yo mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngadjo uka usoni kabisa kabisa, harumwa le bundjilio lahe Union Africaine lidjoka uka tarehi 15 honda tarehi 20 yaho mwezi ulo nuwo unu. Na wadjau mengoni mwa masuala ikao yahadisiwa leo, nde wo wali wahe maesha ilo harumwa entsi, ye raisi wahe daula hatsaha yadjuwe izo zifanyishihao ili waparihanihe namna yukao Wakomoro waparise ze bidhwaa wazihutadjiao, hususwan harumwa omva wahe shahula, waparise ha uhafifu, ha ukaya waka warengwa miadi ne sirikali ya ukaya ngwendao wadunge ze ndrongoo izo hata ziparihanihe ze bei, zikende ze bei. Wafikiane wontsi pia sha tsike namna wandru wazienshio ka ze bei kazitsukomesheha. Apvo hatsaha ze ndrongoo izo yazihundrie uhakikifu ka ye sirikali ngwafanyao ye hazi warenga miadi ufungwaye. Suala la sa ndo kama nde heli rizidjuwao, raisi wahe daula halalikiwa ne raisi wahe Conseil européen, wambwa Charles Michel, na apvo ngudjo roha ye mfumontsi idjao ili yende yarenge funvu yapvo kabla ya udja afanye msafara wahenda Addis Abeba, yende yarenge funvu harumwa omkontsi wa kawaida wahe Umoja wa Afrika, ikao wo wadjau ndo udjuka uhakikisha mbadiliho raisi baina raisi Macky Sall ne wa nyumeni. Na wadjau harumwa le baraza la leo rihadisi suala la projet nkuu kabisa kabisa ya msomo wa mhono wa hazi. Mhono wa hazi, ikao ye projet inu ya gharama miliari 8 za mapesa ya shikomori, na iyo ngedjoka hangalia masuala yahusu le bundo na uhusu le dima. Ye projet inu ngedjo utrilwa ndziani harumwa muda mshashi pvanu, harumwa baadhwi za likoli ikao ngizo Ndzuwani na hunu Ngazidja, sha holiho iyo ngedjoka ufanya shughuli makhsus, uka ngamdjo uka yotsi mapesa mashashi, na ne ze ndrongoo ikao ngedjoka ufanyiwa harumwa ze likoli izo, ngadjo udjani, ngadjo ziredjei, uka ngapvadjo ufanyiwa shughuli ikao yo sontsi pia, ngadjo uka apvo kamwe ngapvendze ridjuwe umuhimu wahe projet inu, ngedjo sababisha wana wa mashababi wendji wende wasome hazi, itsotsoka mndru hahundre bac bahi hau hafanya 3 ans za ndrongoo fulani na fulani, sha mndru akena hazi ya mhono, idjo humruhusu tsena yadjuwe yagabili ye maesha yahundre izo yalindao harumwa ye maesha yahe ya uka hunu duniani. Wakati unu narone ndezahusu na iswiha. Mahafali yotakabadhisha wakazi wenshio Ngazidja gari la shutwabibu, yaani clinique mobile, endelea lijio la mfumo neni harumwa omdji wa Mitsudje. Hautukuziwa na mtrumshe wa handa wa Komori, muhafidhu wa Ngazidja, nene waziri wa unono, pvwadzima na madhwamana wa jarada mbali na mbali. Lini gari la shiutabibu ikao litolwa pvwadzima na madhwamana wa shirika la mawasiliano la Telma, kungumanyo lihafilihanao na wakazi UNFPA, nena sanduku la mali la BEC Comores. Anzima mo deni de husaidia wakazi wapare dzihiro lo haraka, hususwan wantru washe, nena uvungudze ihufa ya wantru washe wandodzayao nena wana. Ikamben Said na Swefu Hadafswa na Ibrahim Kababo waka hadhir. Umtsamilwa wa ilopitali inu idjo Awa za hazi zilio harumwa ilopitali inu. Clinique mobile inu, ilomba mwani wapvo ina échographie, itsofanya consultation za mtru mdzadze amira, watsofanya na programme zi za visite, za mplanisho, na onga djo hungia mijini. Ambese ngamfikiri omba taka atsoliva hindru. Kweli lancé wa hunu Mitsudje Beni clinique, itsofanywa miji pia Ngazidja. Iwandru wa hazi wadhwaminishiwa ilopitali inu, ngwa wararu, masage-femme maili na ishofera. Watsofanyiswa misomo harumwa mfumo ili yawoneswa namna izombo zidjorumishiha, baanda ya pvapvo watsohandisa izi hazi mfumo ujao. Watukufu mdungao ye ORTC, ndo mwambia ntuka, samahani hulala na zihitilafu za mwenge kao de mwazienshi, harumwa ye taarifa habari yatru inu. Wakati unu risenda de Ndzuwani, mahafali ya ubuwa barnamaji ya ndrima yakatayarishwa liwara Nyumakele, kaendelea morde namna yakahentsiwa haivo ikao hulawana na mabadilio ye hawa, vwa baadhwi ya madhwamana wakolawa hunu Ngazidja, wanaparana na Ndzuwani wendelee na mahafali inu. Ama, wakala wa Nyumakele ya ntsini pvwadzima na wantru warenga fuvu harumwa tengwe lini, wanesa umuhimu we barnamaji hini, nena hwanyesa zibarnamaji mbali na mbali zafanyishidziha pvwadzima ne sirikali. Idi Amswali na Shalan Hussein waka hadhir, maelezo ya Warda Bakar. Hautsaha imahafali isizie, warenga fuvu minhum wakala wa libavu bwana Mohamed Ahmed Said ha dzina la Blonde, arenge ishabaha shini, aenyesa mbeli za warenga fuvu baadhwi za barnamaji zitsojao zitruwa ndziani yahusu na libundo harumwa libavu la Nyumakele. Vavo mnofu we libundjilio lini, ika ilazimu anike secrétaire national wahe parti CRC, hahudungamana na e conseil privé wahe rais wahe daula, wautsanganyiha pvamoja na e président national wahe chambre d'agriculture, waje hunu Nyumakele, wakati lo kamba rijiliana na mba Nyumakele, wo mengoni mwa maeshao, wo wenshi hazi za ndrima. Ike lazimu kemba waje, rije rifanye, je relance projet agricole, ilo kamba isirikali, ilo kamba itrendewa ne mheshimiwa Ali Imamu Azali Assoumani, irenge initiative ya kamba lazimu anike mba irenforce indrima, harumwa intsi ya Komori, avo kaka na mudi na ikasi leo lance projet yo. Warenga mrongo, waeleza ha muhtaswari zizo zakawatsanganyisa la ujeli barnamaji ibuzu, na wao watsaha warenga fuvu wakati itsokao wahiriwa ha mara ya vili ha mnasaba ya zizo wakatashiwazo wajitekeleze ha ufumbatro mauri de halo wajibu. Bwana Ahmed Musa, dhwamana wa bavu we janibu ya siasa ishangiriao yezi ya CRC, aenyesa utajiri ulio harumwa libavu la Nyumakele. Ritanabahi amba Nyumakele yo ne Ndzuwani, Ndzuwani ke Nyumakele ya kotolwa, kapvatsoka Ndzuwani. Nyumakele ina atumbili. considérable. Wenu la kalima pvanu azirongowa. Atu ya hara ya nyumluna ihunu, de électorat, bismillah, mashallah. Mwaipveze pvahanu, mba mizani yo heya pa. Wanyu wadziro. Yaani mwaishuka harumwa mizani, wanyu pveze. Mutru arema mbio, aja hunu, apara électorat ya hunu, wo waipara un peu partout, al-Imam avijua. Wanyu de mwamsauver. Wandzo narongoa ri nyumba ya huso pura ntsimbo. Non! Nyumba ya huso ari kuliziwa ufete. Ivo atu ya pvili yanu, mulo nayo hunu, géographiquement parlant, ini de créneau ya Ndzuwani. Be rifanya ulalamishi, ata wasi udala ikrimu de Mwali. Na indima pia ya de Nyumakele. Libungilio lini likatsanganyisa rangu warema mpanga wa siasa, wazee. Imfumo nne ini barnamaji ya usahilisha mhono wa hazi, Facilité Emploi, ibulwa kirasmi harumwa mkabala wa multifonctionnel Fomboni hadhwir mwa madhwamana mbali na mbali. Madhumuni ndo uhashirisha mashababi wajibulie barnamaji za hazi ili wapare wafanye wasikentsi bure. Na renshi maelezo ya Hussein Abdillahi na Chan Mohamed Elamine. Yaharamiwa mali na ilikungumanyo la Farantsa la maendeleo usoni AFD ha milioni 82 mapesa ya shikomori, ha ushangirizi wa iwizara ya ezi hazi nena ifadezim, hafla ya utiandzani kirasmi bakia la pvili la ibarnamaji ya usahilisha hazi, irengiwa funvu na icoordinateur Milisani Hamdia, nena wa ibarnamaji ya usahilisha hazi, pvamoja na iraisi wa ilikungumanyo la Fadezim. Mazirika matsano de yandana upara barnamaji inu, ne de ishama sha mashababi shishuhulihanao na imaendeleo usoni ya moni mwa mdji, ikao wao ngwawanao na imasaha ya Fumbuni, ishama sha mashababi shiwanao na izi ntsama za nahau za zombo za informatiki, be wajau na ishama shiherwao na Riliza Shikomori, ikao wanu wandruwashe wabuzudzao mandini ya zahula za dima, ngopvo wajau na icoopérative ya Wanani ikao ambani wanu wande na ubuwa boulangerie, be wajau na li coopérative ihirwao Dimacom ikao ambani hazi yao wanu ngwaliao kanyamba. Linu ndele bakia la pvili la Facilité Emploi, ngapvo bakia la raru. D'accord, donc apvo ngam lancer appel ya uka wandru mama no mashababi watsunda bahati washagulwa harumwa le bakia linu, ngapvo bakia la saya, ikao ngwadjo udjua utekeleza ze projet zahao ili wadje wahundre omsaada. Wandru wandana upara ezi barnamaji zinu, kawazi ya upvoshelia ezi marahaba zao usoni mwa imadhwamana watria ndziani imi barnamaji zinu. Association yatru inu ribuwa rangu hale, rangu 2019, rahia na ushuka, ra ramasi, ra ndrini. Ata rika ri perdre espoir, karilawa tama mba un jour ritsodjuwa ra acceptewe, leo djari ngeri parmi wandru wa bénéficier. Ngeri na furaha nyengi no mia Mungu. Rishinde rifanye hazi zinu razitekeleza pvale, rishinde rinde mbeli na usoni na inciter ma jeunes yadjapvele zi projet wake mauri wasi. Na u remercier AFD na ifadezim wa ra accompagner rangu mahazo hata leo. Hutuba nyengi zonde na utekelezwa harumwa imahafala yanu, na izo zikosi ndrindri ya zaidi ifaida ya mdru udjibulia miheno ya hazi. Ndrongoo ikao ambani idjo vungudza ubure harumwa intsi, ihedze udju ya nkiba ya Komori nena ya ishisiwa sha Mwali. Habari zatru za mwendze, habari zatru za husu ne sport, samahani, mezi 7 na malangadzo ya sport ha djarada ya dunia hwendelea harimwa intsi ya Brazil, zinde za husu mashababi wontsini wa maha 15. Wa Komori watumeni warenge fuvu wandrisa udjitayarisha mori dia mashababi wafanyao sport ya huyela wa Itsandra. Ulana na zini Swadri Said adungu mitayarisho yinu. Hautsaha tu wafanye mitayarisho yao, hunu wanazidjana wa ishama sha Itsandra Natation, hunu wadjihudhurisha harumwa mkabala wa Izibahari, ne wandru wafanye mitayarisho kaudi yapangwa na ya mafundi wayo. Raondro, mana arfa, mazidjaondro, niso brasi, na jilibru, ngazidjaondro. Brasi ngari ledjeza we mindru, na nage libre toujours ledjeza we mindru. Nashindana na compétition, naonesa ushindzi wahangu, Elo ranikwa ze naswiha, elo rafanyiswa za entraînement zahatru, nishtamina ma compétition na Na hunu pvwa malangadzo mayili ikao nde ya walindrao, na hunu ina bahati ya mashababi yani yadjo yarenge fuvu. Ande ya malangadzo ya libari lihindi, ikao yatsoendelea harumwa lisiwa la Bushini, pvwamoja na malangadzo ya limenguni ikao yatsodja hungulidze wanazidjana ikao ndo walo harumwa misomo ya likoli, ili ha ushindana ya mashindano ya sport ikao nde yatsokao harumwa umuji wa Rio harumwa intsi ya Brésil. Na haisha bahashini, makamu rais wa likungumanyo la zintsunga, hata uwaswili umwangishi jimla wa likungumanyo la sport za wanazioni, hunu wadjihudhurisha harumwa mkabala hunu ili wadje washahidie he namna ikao nde lishama la umuji wa Itsandra wadjipangao. Pvapvo wami leo, en tant que responsable wa natation, ntsivirilia, hata none mba, est-ce que zimpesa nazitowa, wapvolwa zo pvalo wazirumia zao, wasifanye hazi yao. Ngwadjalia tsa mtsidja leo, ngwadjalia kweli mana ma formateur tsali ngapvo pvala, ngapvo Mohamed Ibrahim, ngapvo na Hadji tsali wa pvanu, warenge wana muji wasifanye hazi. Kwa rifanya formation juzi, ikao ngarizi appliquer pvanu leo, ikao wanazioni wahatru leo na pvanu, washinde wa répondre ze besoins zahatru iho Cœlacanthes. Alhamdulillah, ngarishukuriao, parce que juzi nde hali yo ndjo kodo hambia toujours, rikana compétition Cœlacanthes, wanazidjana waka iho wakorenga ze médailles, ondo wanazidjana wahatru ikao ruwabaliya pvanu, ruwafanyisa entraînement maha mindji, enda mwe iho compétition iho ya Cœlacanthes, wambo préparer ze jeux zile o Rio. Na hundro wa hodari, ndo watsopara ibahati wa uwakili ntsi ya Komori, harumwa malangadzo ikao yatsodja hungulidze ulimengu kamili, harumwa umuji wa Rio, harumwa intsi ya Brésil, harumwa mwezi wa août ikao ndo ujao. Pvanu tsoparisa mwisoni mwa mwezi wa août, ritsofanya msafara pvanu, nasi ritsovinga ma meilleurs wema wahe ma nageurs wanu watoto wa moins de 15 ans, ruwabale Brésil, mkini watsoka o nombre ya wararu au wanne. Karisijua, ça dépend na ze moyens rilo nazo, sha umuhimu ndo tsoka, pvutsola wa Ndzuwani na Mwali, walo wema, watsanganye na wa Ngazidja, wajue wafanye msafara unu. Na haulinda isiku ikao ndo utsofanywa mkabala wa ufanya ya malangadzo yani, amba wantru pia watsojua wendre, hunu ya mawakala ikao ndo walo na twama, amba watsojua harumwa suku wawakili ntsi ya Komori, kawasina namna yangina kasi nde hujipanga, harumwa ya masharti yani, hata wakati zibarnamaji za usitorengeredzwao, pvwamoja na madhwamana wa sport.